Вітанки усім! Учора і сьогодні ми з Вікою знаходимося у городі Познань. Так, сьогодні неділя, учора субота. І ми сюди приїхали з нагоди нашої годовини. У нас була годовина нашого весілля, минут весілля. Бо розписалися і побралися ми трьома місяцями перед гэтым. У маї 20-го года ми розписалися, а у жнивні у нас було весілля. Ось. Познань. Ось Познань. Ось. Насамрэч ми купили квитки, а потім такі, ё-моё, у нас же ж годовина. Ну і карацей, ми це все змішали разом. Підписуйтесь, глядите. Там, напевно, буде далі їжа, які-небудь місця, цікавостки. Куди ми приїхали? До Познання. Ми зараз знаходимося на вулиці Святого Мартина. Це основно тут святий, короче, і він тут всім рулить, керує. Ось. І у чим фішка? Там була така історія, я її докладно не пам'ятаю, але як завжди святий накормив когось і все, і він став тут місцевим таким селебою, святим. І що тут є? Тут є адмысловая такая выпечка, рогали, свято-мартинские, что-то такое. І яны тут, ну, їх є свято гэтых рогалей, і яны тільки тут можуть бути. І пекарні мають отримати дозвол, каб випікати ось менавіта з гэтай назвай выпекі ось гэтай, скажем так. А калі яны не атрымаюць, яны просто чыцераць і называюць гэта нейкі там рогаль, не ведаю з чым. Неяк там пішуць. Але паглядзіце, якая прыгажосць тут на гэтай вуліцы. Просто неверагодна. Вось як яна выглядае, гэта вуліца з іншага боку. І далей туды пайшла. Такія аўстра-вугорскія вайбы з гэтымі дахамі бляшанымі. Ось там я маю на увазе. Ішлі ў Саскі, не ведаю, парк, гэта дворык ось гэтага палацу. Я потым напишу, што гэта за замак, што это Пражский замок, это не он. Центром некий замок, так и называется. Киев. Ну, плющ, плюс пясчаник. Які? А, цесарский. Центром. Что ж там? Это, напевно, замок хотели для Гитлера перебудовувати. В сенсі, я читав вчора, коли подчас окупації, всі годи війни, подчас окупації немцами Польщі перебудовувався гэты замок для Гітлера, так і не добудувався, потім тут були совєти, комуністи. І внутрі у дворику знайшли, що ми знайшли? Книжний некий кірмашик. Так. Там діджей крутить вініл, я вам не брошу. Першу книжку яку беру, і тут, ведаєте що? Уходцам на границе польско-белорусской не видели же бенду веселья укрывать не только карцей, як заўсёды, падляшская нейкія эпопеі. І, ну, вядома, што набылі. Вось. Ось такая книжка. Езус з умару в Польсce. Ну. Рассказывай, что это за рогаль? Рогалик. Марта. Ты будешь тримать сало, як хочешь. Свежую? Так, я буду в центре. Ты хочешь отломить? Нет. Частуйся. Ну, смакує як Святий Мартін? Так. Ну і чим він? Дай, вон, шмат надення. Віка колись визначиться, на якій мові розказувати щось. На якій мій мозк знаходить слово, на то я і кажу. Колонна Жебрашем. Нет? Ну я такие. А що це внутрі? Там маргарин, розные орехи, белый мак. Не, ну он кайфовый, насыщенный. С бакалей. С бакалей. За отделом бакалейный. Берете, сколько там калорий? Я не хочу.
ведать? 1300. Больше. Серьезно? Как ты сказал? 1300? Не видно на 100 грамм. Кольки там? А нет, тут 600 может? трошки помимо. 800 бывает. Хотя, может, булку на 100 грамм. что? На булку чи на 100 грамм? На булку. Короче, окей. Не, на самом деле, на з кави, так я б її їв, мені здається, цілий день. Таку булку один. Да, на свято ніхто нічого не готує, просто Вона рогалики. вельми подобна, ну, типу, на рождественські. Ну, бо, типу, цукати, родзинки, орехи. Сертифікована булка. Ми не попросили грошей ще на що? На то, каб Женька хотів далі здимати влоги, бо він, мені здається, з кришку захруснів, що не всі влоги заходять. Йому він здимає саме цікаве, а глядясь тільки подорожче. Коли ви кидаєте ніякі гроші, Жінка вельми радується і біжить хутчэй робити наступний вложик. Вось, гэта самае лепшае. Все. Спасылачку на Buy Me Coffee я пакінуў унізе, і QR-код таксама тут будзе. Тут недзе будзе QR-код. Вы, напэўна, зможаце просто навесці камеру на экран і закінуць мне на каву віртуальную, а потым на рэальную. Ось, все. Прыемнага прагляду. Мы зараз заселилися в наши апартаменты. Вось. Я написал в инстаграме, что мы шукаем, у кого можно подселиться. Наша сябровка нам скинула контактик. Знайомые. Так. Еще одна особливость этого города, это то, что это нібы самый сприяльный город для ЛГБТQ. Там есть еще литеры. Плюс супольності. Ось. Нават як адзначаюць Дзень незалежнасці у Варшаве з фаерамі, з усім вось гэтымі атрыбутыкай. І потым, што адбываецца ў Познані, ось зараз фоткі тут прымацую. Это зусім два розных сусветы, можна так сказаць. Пух, а мяне штосьці гэта свента-мартинская булка просто знішчыла своей калорийностью. По городе можно сустрэць налепки, эти домаляваныя граффити. Вось гэта істота, называется The Watcher. О, зараз покажу. Так, такое вока. Великий брат, глядите. Сочи за тобой, гляньте. Раз, два, три, идем сюда. И тут есть уже такие стилизованное такое. Это вока так само. Будем шукать таких еще. Тут сегодня некие ситроеновский показ старых машин. Ля-ля-ля. Вот этот знак означает, что это раритетная машина. Это просто некий Бэтмобиль. Я завсёды бачу у их твар. Вот это нос Citroen. Вот это очи. И это клыки. Иклы. Клыки века важить. 60. Это неправда. Я еще не взваживалась. Ну она ж... Ось. Отчитать вынік скалі. Давай. А мне не... Давай. А я менее за 80, Вика. Ой, яшчэ некая. Ну тут целый просто конь. Мы пришли в такую ось пиццерию поесть. И тут шок, недовіжання. Это быццам з мема я бачив з Дудой. Шок, розпач, недовіжання. Тут дормі фасолька. Пирка то типу бульбочка. Але я би просто піцу з'їв. О, Сухо зіндує. як хрумтить. Я одразу режу. Увага тут на аллее. О-ля-ля. Хрупенца. У меня уже слюна пошла, як коли що. Ндую взяла, як тесто. Тонюсенько. Але тримає форму. Олею тут.
Карцей выглядае смачна, думаю, все будзе смачна. У нас тут ёсць это персик, гэта быццам бы каўбаска вострандуя, соус і моцарелла, что такое вельмі она хрупёнца такая, хрупкая і вельмі смачная. Карацей, мне нечага больш сказаць, я буду есть. Вы гляньте, які хмель тут просто. Не, пахне, пахне. Ай. Калі вы не бачили, то хмель ось так виглядає для півка. Ва! Мошки. Оглядовий майданчик. Ось так это виглядає. А не де там ми живемо. Загаш. Годинник. Гэта самыя чарнічныя панкейкі, якія бачу. Бачце, якія. Ё-моё. Слухай, это подобно як ты просто слоек открываешь сочевым и сюда так бах. Кава, значится. У Вики такие сніданок континентальненькие, хотя с цукини. Я вчора не зазначив. Ось гэта рынок, як заўсёды, плошча ў цэнтры. Там ось нейкая фара на Віленскую падобна, а тут ось ратуша іх. Насамрэч, мне нейкая дзіўная па форме. А там годинник, і там выходять козлы і головой б'юцца. Ось такая. А вось гэта Пазнаньскі замак, які быў адбудаваны, як там написано, у 2002-2014 годах. Зусім новы, навюсенькі, па нейкіх там старых чертежах, рисунках. Ось, короче, ось так він виглядає. Внутрі там зараз нейкая вистава, скажем, що там, штуки мистецтва. Кого? Японская? Хваля. Японская хваля называется выстава. І паглядзець яго вось можна звонку. З вами можна познайоміцца? А гэта ёсць кот Watcher. Убудаваны, умацаваны ў гэтую скрыню. Бачыце, хвост, вушы, все на месте. Нас до ад'езду засталося 3 гадзіны, і мы ідзем у пальмярню. Ой-ой. Нам трэба прайсці праз сквер у ботанічны сад, а то трыатлон. Там бегуны. Так, там уваход. Вось там одна, і вось там другая. Вон там. Все, мы пошли. Билет нормальный. Ух. Нашли, откуда походит пальмовый аллей. Написано тут аллеевец. И написано в насеннях пальмы находится тлушч для споживания. 8. Вот что нас губить. Знайшов Вікторію. Ось як вона нас сапраўды має виглядати. Не так. Ось там Вікторія. Вельмі велика пальмярня. Вау. Полярня? Пальмярня. Мы такой еще не были великой. Резюмуем. Гэта варта таго, каб наведаць. Віка кажа, што гэта лепшая аранжарэя, у якой мы былі. Мы былі ў Гомелі, у якім горадзе, а ў Лодзі былі. І вось гэта трэцяя вось такога кшталту з шкляным дахам, карацей. Яно вельмі вяліка, і калі вы не пілі яшчэ кавы, як я трэцюю сёння ўжо выпіў за дзень, то можна яшчэ схадзіць у кавярню напрыканцы, пасядзець таксама ў такой атмасферы з раслінамі і ўсім такім. Там вельмі прыгожа. І кошт, нагадваем, 16 злотых, 4 даляра. Расскажи твоє ураження про Познань. Вельмі прыемны, гэты горад не за вялікі, не за малы. Тэмп горада даволі прыемны, транспорт прыемны, тут трамваямі быццам бы все забіраюцца. На горад я бачу 19 маршрутаў. Кошты такія ж, як у Варшаве. Што мне такое? Ну, на кватэры прыкладна таксама. Плюс-мінус.
Не сказал бы, что... Ну, трошечки, может, трошечки таннее. Ну, что, на 50-100 Це долярів. би 100 долярів, так. Мабуть, це 100 долярів. Ось. Гажость старинних будинків тут ввогуле топовая. Мне Варшавский центр, не то, что я кажу, что там, же можно сказать, что Варшавский центр разбомбили, обновили, а ось обновили по рисунках, по чертежах, але в сенсі сама забудова тут набагато для мене цікавіше. Бачно, що є велостежки, на ровер так само буде зручно, є фашенебельні кафешки, є кав'ярні. Мені здається, це плюс кожного города буде. Ну, тут в Польщі з гэтым набагато лепей. З велостежками? І з велостежками, і з кафешками добрими так само. Это так. Ось мы ходили на сніданок, то что кайф. Просто эти панкейки были лепшие. 10 out of 10. Все ідеально, стильовенько. Ну і гэты город меня ураживает, вельмі приємно. Пасля Варшава такая, як Менск. Каб її полюбити, треба там пожити полову життя Є свого. інша архітектура, у її нема ось гэтай старини. У її типу архітектура совка. Жу обирати, коли переїжджати, то на можу переїжджати у менший город і платити стільки, що я б вже лепі орендував би дом, ці там полову дома і десь у пригороді жив будь-якого города. Ось і їздив би у гэтай всі кафешки, плюс що доставки повсюль є у Польщі, у пачкомати, тому сенс платить теж 800-1000 за квартиру, ну і нафіг. З гэтым тайскім карі ми скончуємо наше подорожжя у Познань. Ось. Варто приїхати сюди, я думаю, що ми ще сюди вернемося. Я б ще під'їхав по околицях, покататися на ровери, съездить, тут ботанічний сад за городом є. Вельмі кайфовый вайб, спокойный, шмат, где можно поесть и погулять, пошпацировать. Я думаю, когда мы приехали в день, когда еще крамы открытые были, отчинены, это было почти лепей. И подписывайтесь, ставьте подобайки, пишите комментарии. И все, всем ажихова кари. Номер 1 перчик был. Зараз мы поспробуем максимально тихо зайти в хату и Фиксика заснять. Фиксик, мы дома. Фиксик. А что за улыбака? Ну показывай, что вы с Уладом тут робили. Ой, мой самый любимый пес.